Saludi e bene agataus innois in curtzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus oi mèrculis dexannoi de su mesi de Idas ita acuntèssiri. Comporadas is arenas de Chia po ddas scampai a is abusus. Propiedadi privata contras de is abusus a s'ambienti. Is arenas de Chia oi in dì funt asseguradas gràtzias a sa còmpora de su grupu de intervento giurìdico, a su mancu pro una parti, a su mancu po salvai cussu chi est unu sìmbulu po s'ìsula totu. S'assòciu ambientalista at comprau dunas, arena e un'arrogu de costa po una summa de centumila de eurus, cun sa punna de stresiai cussu arrogu de terra primorosa a is tentas de is imbistidoris allenus. Un'istrina chi fareus a is fillus nostrus, narat a s'Ansa Stefano Deliperi de su Gruppo de Intervento Giuridico. Eus bintu sa cuncurrèntzia de is arraferis arabus chi iant ai pòtziu tancai totu. Totu lassendisindi a foras. Custu logu pro su Grig depiria abarrai abertu e a disponimentu de totus. Is ambientalistas ant postu un'antìcipu ma immoi spetat a is sardus, cun una colleta, a agiurai a lompi a sa summa cumpria. Tirocìnius me in is ufìcius giurìdicus, un'acordu intre Regioni e Corte d'Appello de Casteddu dd'ant firmau ariseu e previdit sa ponnidura de unu tirocìniu po is giòvunus laureaus in matèrias econòmicas e giurìdicas me in is ufìcius de su distretu. Ant essi de ses mesis cun perlongamentu a capassu de atrus sesis. Est un'initziativa ùnica pro s'isterridura de àndalas de formatzioni me in is tribunalis de totu s'ìsula. Giai centus is piciocus chi ant a podi pigai parti. Pro Pigliaru est un'ocasioni manna pro sa Sardigna chi at a afortiai lestresa e eficèntzia de is ufìcius cosa sua, donendi a su matessi tempus a is giòvunus sa possibilidadi de afortiai sa maestria insoru. In gennàrgiu at a bessiri s'avisu a is tirocinantis a incuru de s'Aspal, dapoi at a sighiri una prova atitudinali in paris cun sa Corti de Apellu. A is tirocinantis ant a donai catruxentucincanta eurus de indennidadi dogna mesu e s'assicuratzioni, totu in càrrigu a sa Regioni Sardigna. Bonìficas e imperu a nou. Unu milioni e mesu de euro ddu ponit sa Regioni e at a serbiri a finantziai is anàlisi e is averaras de s'Arpa, Agentzia Regionali po s'Amparu de s'Ambienti, in logu de s'incuinamentu de is àreas e de is minas bècias, a manera de cumprendi is valòrius de fundu po is metallus e is metallòidis in is terras e in is àcuas. Conòsciri sa genia de s'incuinamentu e su tanti de terra incuinada est a precisu po cumprèndiri cumenti traballai a is bonìficas, cantu tempus at a durai su traballu e cumenti is àreas torradas lìmpias podint essi torradas a imperai. Sa mellus parti de is traballus at essi didicada a su Surcis chi acrobat sa mellus parti etotu de is àreas de su situ de interessu natzionali pro s'incuinamentu. Presèpiu sìnniu po de badas a su prus e prus, a che sa crèsia de Sant'Ignàtziu de Làconi in Domusnovas ocannu torrat su presèpiu biventi, mancari fessint migrantis issus puru, Gesù, Giosepi e Maria sighint a praxi, aici etotu s'istòria de s'odissea cosa insoru, Unu biaxu mannu chi sa famìllia sagrara at cumpriu intre un'arrefuru e s'atru, acabendidda in d'una gruta aundi est nàsciu s'ùrtimus de is migrantis, de is disacataus e de is arrefudaus. Istòrias chi oindì torrant a bivi gràtzias a is giòvunus de sa bidda, famada me in is ùrtimus tempus po is cuntierras in giru de sa fàbrica de is bombas. Ddoi funt binti mannus e ateretanti pipius, ma ddoi at logu ancora e is gennas funt obertas. Sa manifestatzioni de su presèpiu biventi at essi in iscena domìnigu bintitres antis de Paschixedda a che su campu de fùbalu acostigau a sa crèsia. Infini ant a serrai sa festa arrustendi castàngias. Eventus a ingìriu, Stefano Ardau, scritori e giornalista de Igrèsias, presentat s'òpera noa cosa sua, unu libru didicau a is arregordus de caras e de tempus passaus apenas, ma giai aici diferentis cunforma a oi in dì. Unu libru chi est un'ispriculara lèbia e funguda a su matessi tempus a intru de is sentidus chi custas caras mudas contaiant a is ogus sbelliaus de sa genti passendi. Atòbiu intzandus po cenàbura bintunu de su mesi de Iras in Igrèsias, arruga Verdi seti, contonara de Pratza Picchi, a is cincu e mesu de merì. Gràtzias po sighiri Noas in Curtzu, si teneis prexeri seus a torrai luegus sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.